salama tapi kesaksian Allah nyambung jeung peristiwa lahirna Nabi Ismail. Jadi terbentuk perkampungan atau kehidupan komunitas suku Juruhum tadinya itu keluar di negara itu jadi bencana alam kekeringan, jadi nanyakan sumber cair artinya itu domisili membangun masyarakatan lah ya, atau membuat aturan masyarakat jadi berbasis ditanya awan kedua suku teh keluar mati negara tadinya teh balik bahasa nama Allah modal warga modal kan daerah hari di kurang mau disebutkan kepulauan antara kepulauan lantaran laut Bapak Pulau bahwa kurangnya disebut adalah disebut Jazirah Arab. Jazirah teh artinya kepulauan, jadi Jazirah Arab teh kepulauan Arab, tapi kan lain kepulauan. Kepulauan Arab tersebut teh lomba pendapat, tapi yang punya pasti orang Arab soalnya. Dan jelas orang Arab ditanya kenapa disebut Jazirah Arab. Disebut orang Arab namanya jadi Indonesia. Hari di Indonesia mah cai kayak pulau disebut kepulauan di di antara musim-musim itu ada disebut oasis. Apa oasis? Oasis teh di antara lautan Gresik teh aya anu tanu gitu kan. Ngajung kalau siga pulau ngan tanu sabab umumna mah Gresik eta mah tanu. Tan itu teh disebut oasis. Jadi orang Mekah tanu biasa. Tapi keluar di Mekah loba. Gresik tanu itu disebut oasis. Disebut Jazirah, kepulauan. Itu sesuai kepulauannya memang di tingkat pulau, di pulau. Nah, si suku Juruhum yang anu kitu, dan yang anu biasana lamun aya oasis, aya wan istilahnya. Aya di daerah anu berbentuk permukaan tanah pasti aya sumber cair. Adalah alam anu cair ini ada kecil gitu kan. Sumber atau lain sumber. Nah, jadi bisa disebutkan secara otomatis karena si pemilik sumur teh Siti Hajar, jadi menurut mana jadi pemilik wilayah jadi ternyata di nama disebutkan dan ditetapkan secara hukum musyawarah semua wilayah ini milik Hajar bin Ismail sepakat. Tapi hak pengelolaan, hak bermasyarakat membuat
membuat hukum aturan segala macam dipasrahkan ditangani suku karena otomatis kalau terjadi masyarakat itu malah nanti kudu usaha ya gitu. Nah, sederhananya salah saya usaha nanti membuka usaha nanti begat di meeting nanti di perjalanannya sebenarnya mau dagang kompan lah ya. Dagang cai kan ke tempat lariwat daerah Mekah namun mula handap mah aya urang mah hotel aya Oman aya Aman itu Madinah tengah-tengahna Arab Mekah apalagi lalah liwat bangsa rombongan pedagang ya, salah saya usaha nanti boga sumur jam-jam urang mah gentong nyeun lah dagang cai. Jadi tiap hari, tiap minggu itu selalu ayah kan ngalih. Jadi pasti beli cai lah, karena kekurangan cai di jalan diburu. Nah, itu asalnya. Bis gitu makanya secara otomatis lah pasti hal-hal tertentu akan berkembang. Salian tidinya oke, sabab sekitar Mekah teh kaasup oasis kayak tanam-tanam maka mulai ditanam-tanam bangsa formal segala macam termasuk maranehana punya keahlian punya keahlian bisa jeung hawu bisa jeung segala macam lah jelema tersebut didagang pun pasti dia bila lewat berkembang lah. Nah, memang itu proses alami atau fakta lapangan. Hakikatnya kan disebut ku Nabi Ibrahim dan doa. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim. Abi nyumunkeun jelema-jelema teh bisa tertarik hayang cicing di daerah. Jadi tertarik anu asalna apakah aya naon kasar makanya hanya kebetulan kebetulan kabilan pedagang kabilan kakinya adalah jalur tapi satu peristiwa pertamanya cara saya ayahnya saya membuat orang jadi penasaran jadi banyak memparibasa ke ulun dianu menikulah paribasa ayah rute mun perjalanan Jakarta Surabaya bus teh geus boga daftar ulun diadu dalam rombongan kayak gitu ulun di Mekah lantaran aya cai loba jeung persediaan lain-lain kurang seperti naon lah ya, fasilitas supaya mana jeung Nabi Ibrahim warjukum minas samarot buana teh mesti nyumunkeun orang-orang di Mekah eta rezeki dari sumber buahan. Jadi anu harita nanaonan teh diperakan bisa tuh. Kebetulan kalau ya sepuluh. Maka sampai kapanpun keyakinan orang mukmin muslim di mana ngaran Mekah moal pernah samsara walaupun di hukum halal berat bukan hal itu. Ya diken dua kasus yang cerita yang mungkin disebut. Nah, adaptasi we hajar jeung berlalu musim kurang mah berjalan begitu saja. Kemudian setelah Ismail itu wasabal kulam wa ta'amal arabiyata minkum wa anfusum wa ajabun hina sam, maka tumbuh kembang Ismail jadi seorang pemuda belajar bahasa Arab minkum 7 hukum
wa ajabuhum mahina sab dia yang khusus kewan katingali we gagah nate mun kurang katingali gagahna gantengna ketika jadi pemuda palama adrok. Jadi suku Jurhum teh bangga gitu ningali tampulan Ismail nu pinter jeung jago berburu. Jadi rasaina da bener jago mun moro. Aya tampilan berwibawa, aya tampilan kecerdikan, aya tampilan kejujuran. Biasa ciri-ciri calon nabi lah cek urang. Ciri-ciri nabi teh kitu. Mun di urang mah dikadangna amanah, tabligh, no? Apa nih? Jadi aya sifat anu opat nabi teh, no? Sirik, terus amanah, terus tabligh, patokan, pinter patokan sendiri apa? Jadi ayah, jadi si masyarakat teh kagum lah kurang secara menurut sebut tandingna lamun selalu ada menonjolna khususnya di dasar nu tadi cek saware lamun Ismail mentangkeun mana baru tupak kuda tak pernah gagal, tak pernah meleset. Maka biasa geus gede panggil jodoh maka dikawinkeun ka salah saurang disebut ke itu ieu namanya cerita itu detail tentang cerita pemajikan Ismail. Nah, setelah Nabi Ismail keluarga maka ceritanya Siti Hajar maut, tapi sesawarnya belum nanti. Jadi wamatat Ummu Ismail, jadi maut Siti Hajar. Setelah itu Nabi Ibrahim sabar nama sebelum ini dia sering cerita nate tapi tidak kuat apakah nyata waktu tapi sawarnya memang Nabi Ibrahim tak pernah nyamperkeun ka Mekah kecuali sageus Nabi Ismail belum majikan berarti geus gede sekitar 20 tahun meureun. Jadi geus datang neneangan kadinya nah aki-aki Ibrahim pas ngadengen meja tentang perkembangan dirinya neneangan rumah Ismail begitu kata kapaki gereueuh Ismail palam jajib Ismail pas alam rata Ibrahim nanya ke mereka majikan cek kamana salaki maneh jawabna usaha langsung naon usaha teh berburu moro. Nah, jadi kan mulai bahar dan naonnya dina hasil buruan tersebut ada kehidupan maneh kumaha. Jadi kan nanya cuma sa'ala an Aisyah muhayyatihim secara umum, secara pribadi umumna kumaha kehidupan di dia jeung khususnya maneh suami istri kumaha cek Ibrahim nanya ka eta awewe cek eta we nahnu bisarin nahnu fidaikan wasidatin wasakan nilai wah cek mah susah terus diburun hese itu hese itu jadi mengeluh lah khususnya tentang kehidupan bahkan mengadukan kekurangan hidupnya bersuamikan Ismail itu susah gitu kan menjadi kurang dia penyakit awe dasar abdi mah tersarua jeung salaki batu osopan gitu salaki abdi mah teu jiga salaki batur ngadu macam-macam
Kala Ibrahim ngomong kieu fa idza jaa ajaluka faqri alaihi salam wa kulli ilahi yataghayyar atbaba. Ya sudah, bisa urang main sama kieu we. Urang rek balik pamit ngan ejakeun lamun salah kemah datang. Salam dikuring. Jadi ajaibna nya karena memang awal-awal hampir simkuring mah ajaib tuh. Si awet teu penasaran hayang nanya ke saha aki gitu. Si eta teh. Nabi Ibrahim ya tidak ngomong deui. Teu nyarita memang sengaja meureun Ibrahim nyarita. Teu ngaku saha diri. Ajaib si awet tersebut teu nanya. Eta nya anu dipandang ajaib begitulah. Keur kurang Sunda. Sebab kurang Sunda mah aya istilah panca kaki memeh naon teh kuring teh abdi teh urang anu anak anu kan kitu nya termasuk tah diharapkan teh aya kebiasaan anu terwaris sebenarnya saling mewariskannya eta menghormati tamu. Jadi salah satu bentuk penghormatan tamu teh kalau datang ulah kan ditanya naon. Semuanya heula kitu. Ya kan gitu etika nanti. Tak ibarat mau kita enak kieu we engke lamun salaki mah datang, bejakeun dikuring salam, jeung bejakeun ka salaki. Coba kudu dirobah atau diganti tulak pantok. Kalau macam Israel ketika datang salaki Israel berarti saya balik ke anak sasayan kalau Ismail merasakan ada sesuatu yang beda gitunya barunan merasakan sesuatu lah Rasul kan Nabi Ismail Faqala hal ja'akum min ahadin Ismail kalau cerita aduh datang hadir walau dari mana membaca anangan ningali situasi imah aya perbedaan sampai berarti jarakna deukeut meureun teh. Hanya kan bakalat salah majikan teh. Pernah seorang aki-aki datang bahkan nanyakeun ka kuring segala macam kieu. Terus kumaha? Ya, kuring dibejakeun saayana gitu. Cek pemajikan dibejakeun saayana. Saya kumaha kan kaya mah susah. Saya nggak dibajar cek Ismail saya nak kumaha pan orang teh itu susah cek pemajikan bejakeun ka susah urang ya pun dibejakeun asa teh kieu Nabi Ismail berkomentar terus Nabi Ismail aya pesanan ya memang balik nyebutkeun dia cenah salam maka Ismail nanya meneh malah heula salam terus naon wasiatna supaya ganti palang pintu atau waktu dapat akhirnya Ismail daka aldi wakot amalin antupariku ka apa alahikni bi ahli watolaklah tah bisa mulai hayang nyaho lu tadi teh saya datang eta teh bapak bisa mulai hayang nyaho nu datang kamane teh bapak urang pada amarni dia bapak urang mitah kakurin an talikoka au uparikoka ditah hartina ngaganti surat pantau teh bapak urang ditah nyerahkeun maneh ingat maneh ganti maneh berarti kawin kan teu tah ieu teh ilaha nurkeun ceritanya dia ya poin di dia anu ahli sejarah ada pinter mah. Beberapa pendapat pasti sebelum ini pun Ibrahim teh mineng panggil berapa sekian tahun lamun Nabi Ismail umur 25 tahun kawin berarti katakan di antara 27 30 berbesila. Berarti sebelum iya ya pasti Ibrahim teh datang kan merenang itu diceritakan sabab geuning bau cenah Ismail gitu. Jawab lamun mana teu pernah mah Ibrahim kan orok
tinggalkan lagi. Datang harita mau mungkin Ismail wau. Tapi sebenarnya lain, ya sama urut sejarah hanya penting. Ini jelas Ibrahim tak pernah datang ke Mekah. Dimulai lahir bulan peristiwa saya jam-jam kemudian harita. Tapi ini bisa mau, ia mujizat. Ya, ia mujizat artinya Ibrahim datang hadiah pun panabi pasti diwahyu berdasarkan wahyu. Ismail ge nyahona eta bapa urang pasti berdasarkan wahyu kan itu. Sebab na Quran wa mayang itu anda hawa itu wa ila wahyu Tuhan. Konteks nate katana ya ilmu dorenake mufrodah wa mayang itu anda hawa moal mungkin mengucapkan sesuatu dicil dina dengan orang. Kalau orang awam itu ngomong ilmu ila wahyu pasti ngomong nanti berdasarkan atau menurut sesuai wahyu. Maka pasti Ibrahim Ismail oke tindak tanduk nanti tesak kamas tesak kahayang sorangan itu ya eta nurutkeun teks dina Quran. Lembar tentang nabian lain deui yang menyatakan daun kadang kan diyakinkan dek itu rakyat pasti nu ngaran nabi dibimbing ku Allah. Maka ceritanya Nabi Ismail pun diganti manusia. Jadi poin diulang dikampanyekeun berdasarkan hadis. Ma abgodul halal ilallah at-tolak. Eta hadis sahih riwayat Muslim. Riwayat Muslim aya kan di kedepankan rata-rata riwayat Muslim. Jadi ahli hadis saja ge ngariwayat perkara anu paling dibika izin ku Allah tapi halal boleh saja dilaksanakan kan ketika dilaksanakan Allah tersebut gitu hatina teh halal menurut urang mah jengkol halal tapi aing izin contoh gitu nya eta nyerahkeun pamajikan jadi nyerahkeun pamajikan halal artinya teu dosa tapi Allah tersebut berdasarkan hadis eta tapi Ibrahim minta ke anak. Makanya ketika kuring diasongkeun kalau lebih paling bahasa ngomong anu urang eta kumaha ceuk mah kaletep. Satu ini maknya nabi rasul walaupun halal dan kan rasul mah seseorang anu dipika cinta ku Allah berarti Allah teu alasan keur minta izin rasul maknya digawe ieu berarti rasul bakal dipika izin ku Allah ketika gerakeun pamajikan minumnya pika sabeuleuh Ismail nyerahkeun pamajikan kan pika sabeuleuh dasar hadis Nabi kayak gitu. Terus Sayyidina Umar pernah Abdullah bin Umar anak sorangan ngadu bener ya Nabi anak abawi yang murni anak autolik kojal ya Rasulullah bapak dikekeh nikah abi nyerahkeun pamajikan tapi abi bogoh macet Rasul hati abang buku kahayang borongan nih so cek Rasul kan marana Abdullah teh bogoh ditah bapak mah saat pemajikan bah tak Umar menyebutkan pemajikan mana goreng menyebutkan pemajikan mana yang tar lantar Umar mah tar mukman orang masuk nyen fitnah kan sok nyen mukman macam-macam Umar mantul saat pemajikan satu terjadi tak ada goreng apa pemajikan atau tak no tak boleh ngomong berarti mukman etika aja lemah pinter. Maka ketika Abdullah cerita, tanya kenapa bapak nah pinter lah
lantaran pasti yakin bapak teh ada alasan pada kita. Mau mungkin bapak tidak salah, yakin anak teh, tapi rasa bogongna berat. Jadi minta solusi kan istri kumaha ya abdi dalam kebingungan. Bapak ditanyakan pemajikan sementara abdi bogong. Jadi poin kata-kata aja Abdullah tadi menunjukkan geus meyakini perintah bapak nanti benar. Hanya karena abdi bogong ulah menyerahkeun. Maka cek rasul nunggu we kahayang bapak nanti. Maka diserahkan. Coba mual mungkin kan digawe dosa walaupun halal tapi tetap dikaiji dengan Allah. Sedangkan di Quran radiya radiyallahu anhu Allah teh puas ridho terhadap para sahabat. Jadi Allah tidak pernah kecewa awak izin ke satu orang pun di antara sahabat. Waradu anhu jeung para sahabat pun tidak ada kekecewaan ku Allah. Berarti nama ayat ieu Allah kecewa. Coba. Sedih. Sakuaring geus kieu mah ya. Tapi sebenarnya kita izinin namun jalan menyerahkan pemajikan. Jadi dalam menerangkan masalah kita bisa tidak satu sudut satu sisi. Kenapa Nabi itu ngomong? Nah, harus diteliti disebut nanti asbabul wurud. Asbabul wurud. Latar belakangnya kenapa Nabi itu? Kenapa nih? Lalu disebut nyerahkan didikan izin ku Allah. Ini. Jadi sekali dua kali boleh. Jadi dalam film itu maksudnya talak tilu anu bener sakit lain pendapat kira-kira lain pikiran asal-asalan pula lantaran teu munafik bangsa mustahil oge selalu mengada-ngada terus terang ulama-ulama dia selalu penyakit jelema itu ada mengada-ngada. Baik, mangade ngomong itu karena cek ulama deh. Ya, contoh lagi ya. Asli nggak ada sebut talak tilu teh, kurang bawa pemajikan si apa pemajikan bukan, kurang dicerai. Tapi satu kali rujuk, jelas rujuk di ke cerai di dua, rujuk di dah, bis katilu, bis dua kali, rujuk katilu kali mana, dicerai tak, cerai itu lebih ke izin ke Allah. Ya, tolak eta. Tapi lamun pemajikan Allah misalkan cerai ieu kawin kan bisa dia cerai kawin boleh saja. Alasan Allah izin. Ieu mah jelemana eta kene, awena eta kene gitu kan. Ya. Cerai tolak rujuk deui, tolak rujuk deui, tolak tak eta teh. Eta aslina. Tapi aya ulama anu ngomong kieu. Lamun urang nyebutkeun talak tilu sia ku aing. Cek ulama eta jadi talak tilu. Teu bisa cek situ. Karek sakali. Walaupun aya cek ulama walaupun ngomongna 1000 kali. Ku aing diserahkeun, diwiridkeun lah 1000 kali anggar jatuh tolakna sakali. Namun sababnya kan kawin kan bisa satu kali. Mungkin satu kali kawin tolak aja itu mungkin. Nah orang kawin sekali, karek sekali kawin. Baik sakun jasa talak dulu. Enggak sekali kawin. So, tapi ada pendapat mau ngomong talak dulu sekalian, kurangnya ramai kan. Jadi talak dulu salah dari sini. Enggak kawin lagi kan sekali. Nah, eta mah jelema nu heureuy dina agama. Cek kuring dosa mempermainkan agama. Tante saking ku sombong talak tilu sekalian sombong, tapi kemana gak ada bisa.
jadi kacabangan kan. Tapi kan jadi rumah tertipu, orang mau mesti tilu, jadi bisa ngaji deh. Balik kami lagi kami sakali ya sakali. Bisa kahati maksudnya. Ira mana Quran mah at-talaqu marratain fa imsakun bil ma'ruf. Jadi nah Qurannya tolak itu hanya 2 kali, maksudnya yang baik nanti hanya 2 kali. Pak imsakun bil ma'ruf, sudahlah geus rumah sabarang 2 kali mah tawah yang ngahiji deui kena jadi goreng. Ulah ngahiji deui geus tolak 2 kali mah kira mau mana nyerahkeun 3 kali jadi dikahijieun kan. Jadi mending kana tong ngahiji deui. Atawa lamun ngahiji dijamin moal cerai gitu. Tanya ngarah paham, ngarah teka-teki. Kata nih ternyata menyerahkan pemajikan itu bisa disebut goreng. Tergantung kasusnya. Wah, ayeuna bawa majikan lacur wae harus serahkeun lah mau jadi kukut. Jawabannya tanggorongnya gitu. Udah kieu terus terang. Secara pemajikan teu jujur. Memang sederhana walaupun teu jujur teh. Tapi bakal menimbulkan paseanan luar biasa hanya karena terjujur. Maka hukum orang memajikan terjujur jadi bang boleh silakan karena mana yang mualuna hidup nabi kawan itu kan rumah teh hayang tentrem, kurang mah hayang tenang hayang bahagia. Memajikan kan terjujur wah udah mah tenang gitu. Nah maka belum tentu nyerahkan salah. Caranya selanjutnya maka itu misalnya Nabi Ibrahim kan pernah cerai lah, maka Nabi Ismail pun ganti pemajikan anak. Jadi ulah nanya ke pemajikan anak entong lah karena ini orang nyari sejarah itu mufat. Apakah pemajikan itu protes? Walau kan itu terjadi aku. Kemudian Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail kawin lagi saja. Pasti tidak boleh dengan kurujur kumpul paksa. Setelah beberapa tahun cek saware tahun depan ke apa kan macam-macam simpang siur. Anu jelas mah ganti we pemajikan. Jadi pendapat macam-macam 1 tahun lah, 2 tahun lah, 3 tahun. Kan secara umum mau mungkin seorang nabi lillah status budaya. Kemudian Nabi Ibrahim datang dirinya seperti kasus seperti tadi ketika Ismail keureuh lantaran profesinya salianti bercocok tanam atau besok moro. Maka Nabi Ibrahim nanyakan tentang keayaan kehidupannya. Ketika ditanya maka cek etas pemajikan haraja yang kagilana usaha macam lagi komisaki ada berusaha kir nanya kumaha tuh kirpan mana misalnya kir maka sekurang mah alhamdulillah abdi mah halus lah udah kurang mah berlebihan makan selalu ada selalu itu pernah kalaparan itu pernah gitu naon wae atuh sok mangih dadahar maneh teh sak naon kebanyakan alir minum dadahar mah seharian teh daging. Nah, di Arab mah sehari-hari daging teh sangsara. Baheula. Di ulah. Dakwah teh saya cenderangkan daging. Maka naon bae masih kurang mas halian di daging teh ya. Deui cenah secara hari-hari mah coy musim tertentu sok aya makanan-makanan antara aya bisnis di luar kan anu meuli kerja tenaga pribadi dan aya kan banyak mah di antaranya sehari-hari mah ada kewajiban hasil boroan di hasil ternak cai we menulis aya dia jam-jam maka Nabi Ibrahim teh ngaduana Allahumma barik lahum fil lahmi wa barik lahum fil
dua. Nabi Ibrahim ngaduakeun supaya jangan sampai dari sekarang sampai ke depan berkahkeun di wilayah teh lagi ulah kakurangan lagi. Jadi kaina mah kakurangan lagi sih. Terus oke tentang cairnya teh jam-jam ya. Ulah kedikeun kita mengalami saat ketika dia seseorang penasaran Nabi komentar Nabi Muhammad komentar lamun pamajikan Ismail ngadongengkeun mah bahwa salain makan daging teh aya saja model bijian atau sok aya makanan-makanan anu dibawa ku bangsa kabilah sigana bakal melimpah ulah Nabi ya. Tapi walaupun tidak geus karangkung kudu anu pertama teh ya warjukum la'allahu yaskur. Maka cek Ibrahim faida jaa jauh juki fakri alaihi salam wa murhi yusabitu at-bakabala. Kada meletak salam di mana, pejak dan dikuring salam. Jadi, aina mah geus tong gantikan deui pantok pada palang. Nah, datang Ismail nanyakeun cerita-cerita itu. Sampai sudah bengkeun. Maka cek Ibrahim zaka abika eta teh bapak urang. Anta maneh teh menurut istilah cek bapak mah seolah-olah palang pintu. Jadi penjaga pintu. Mun di Sunda mah disebut nanti rangkuah. Mana rangkuah? Jadi kudu ngarti awet kudu ngarti maksudna palang pintu teh naon. Ya. Jadi digambarkeun artinya nah, jadi awe soleh teh awe anu digambar di aya beberapa poin aya 4 mun dipitah ku salaki tara loba komen cukup menurut sunah mangga ya mau cerita usaha kita selalu sehari-hari tampilan sehari-hari teh si salah kita melong lagi resep. Jadi pamajikan teh di pelong ada tepi kasabaleun gitu. Tepi kasabaleun berarti eta menurut secara umum teh kitu sehari-hari kan. Berarti awe anu soleh teh tahu betul naon anu lebih kasar ku salaki jeung naon anu lebih kaijit ku salaki tahu betul. Jadi selalu menghindar wah ieu mah salaki moal sebut dihindari. Tapi tampilan jeung perilaku teh nu dikasar misalnya. Nabi ida ra'aitaha sarrata. Lamun ditudah tara istilah alasan segala macam selalu atau akka atau samita wa atau eta nu disebut palang pintu teh dua eta mah di dalam rumahnya berarti palang pintu berarti dua satu lamun eueuh salaki menjaga kehormatan dirina menjaga kehormatan salaki. Kehormatan dirina berarti kesucianna terjaga penuh. Eueuh bejana keur eueuh salaki teh keluar atawa sebuah cek urang diisukan nyeleweng. Beja nah ge eueuh kalau praktek. Jadi sangat menjaga kesucian dirina.
Kedua, palang pintu teh ngajaga harta salaki. Walaupun aya nu nagih utang, namun cek salaki ulah wae mali. Ya. Jadi kita geus palang pintu ngajaga kesucian dirinya jeung ngajaga harta salaki. Maka berjalan rumah tangga sebuah cek kurang mah harmonis. Nah, jadinya weh ayat kelanjutan ternyata secara tersusun aja. Kemudian Nabi Ibrahim datang lagi terus disuruh Allah ngabangun Ka'bah. Dia tengok Ka'bah, artinya bimbingan Allah. Nabi Ibrahim yang Ka'bah yang batang. Nah, sedangkan aluk pangheulana punya ide yang bata teh kanubrun. Dia bata di tanah digali dicayan diidet ya diidet ya dia batalah gitu tak eta teh ilmu anu diajarkeun ku Allah adanya seperti Allah bare ilmu awas ngan lain wahyu kana muslim seperti Qabil kan nolong tak ngadikan ilmu tak ayeuna nyieun bata teh kan mulainya numrun penemuan mencek penemuan membuat batu bata teh numrun di adonan diaduk di beureum diangkat di poe teh numrun dari mana numrun punya ide itu membaca riwayat membaca cerita bahwa Allah nyieun Adam bagaimana. Jadi jelema teh punya imajinasi. Allah nyieun Adam diceritakan ya. Tahap demi tahap nate. Berarti tanah itu bisa dibentuk. Kasih berarti jeun. Ya, mikir ilmu teh hasil tina mikir. Maka ketika Ibrahim ditanya ngabangun Ka'bah, itu boga pengalaman. Waktu jeung keur di Numrud teh. Geus memasyarakat bikin bata teh. Jeung Nabi Ismail. Karena ketika setiap cek saware kalau jelaskan cek saware setiap satu bata atau setiap Ismail ngasongkeun bata sebutkeun Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Jelas terjemahan kieu Rabbana Gusti Pangeran abdi sadaya taqabbal tampi terima minna naon nu ku abdi Gusti digawe teh hayang ditarima. Terimalah pekerjaan saya gitu cekasan. Kurangna lebihna antas samiul alim anjeun maha ngadangu anjeun maha ningali. Dek sempurna pasti bimbingan Allah. Kurang sempurna pasti kekurangan abdi. Pokoknya abdi nyuwun garikan. Dek goreng na pagawean abdi, rek alus na pagawean abdi, mun teu ditarima dina. Goreng apa untungnya, apa ruginya? Keur Allah mah itu. Da teh butuhkeun. Ya, beda sudut pandang fikih jeung sudut pandang tauhid. Cek ahli tauhid mah kajian goreng, urang harus berharap diterima. Sebelum kamu bisa amal urang. Sanajan goreng bisa amal urang, tuh cerita nggak setan bisa nerima amal. Tetap Allah harus nerima amal. Bisa. Jadi kudu berharap kita diterima amal. Itu saur ahli tafsir segi urusan tauhid.
nurutkeun cerita ya walau alam. Tah setelah peristiwa itu kan diceritakan secara detail kan karena berkaitan jeung tamu kan. Setelah peristiwa tadi Allah yang kabar Al-Quran sebutkan Antonio Baitia Litofina wal Akifina wal Mahsud. Maka beres yang kabar Allah tadi perintahkan ke Ibrahim tadi perintahkan ke Allah salah satu tujuan pokok dan supaya terjadi imarat, terjadi aktivitas, terjadi kegiatannya kita rukuk, sujud, tawaf ya. Tawaf atau i'tikaf. Maka Allah teh ada kalimat antoh hiro baitia ditugaskan ke Ibrahim dan selanjutnya harus mensucikan baitia imah kuring hartina baitia bersihkan sucikan dimana tina berbagai macam najis ainiyah atau najis hukmiyah. Namun najis ainiyah barang-barang material ya. Namun najis hukum secara hukum habis najis nanti seperti kalimat innamal musyrikuna najas. Musyrik itu najis secara hukum dan secara materi. Ketika ada perintah itu maka Nabi Ibrahim disyaratkan sebelum mensucikan ini sucikan dulu dari anda kan itu bolehnya. Ya itulah pengertian anak. Maka Nabi Ibrahim disyaratkan diperintah dulu kitab. Jadi mulai peristiwa di kitab setelah itu walau alam. Kan Nabi Ibrahim aki-aki jadi lenti budak gitu. Itu baru ada perintah kita. Jadi jelas mensucikan Ka'bah. Maksudnya orang masjid dah secara umum nama. Berarti penghuninya dia harus saci berenang. Nah, jadi ada harus batak baheula ya. Disetak lalu bawa udah kamasih canggih sunatan terus terang. Jangan ngalaman. Disetak saking kuat baheula. Kemudian budak cari sunatan di kota masih itu baheula ya. Dan berdasarkan Nabi Ibrahim pun begitu beres yang Ka'bah akan mulai dioperasikan lah menjadi orang Ibrahim. Oh ya. Maka di hari tamat semua berlaku sunat. Tadi itu cerita berkaitan dengan berhubungan dengan Ismail. Salah 18 17
dari sertifikatnya memang banyak. Jadi peristiwa kita deh, guys, Nabi Ismail guys kawin, Nabi Ibrahim bisa aki-aki. Dan perebutan teh peristiwa cinta ya. Dalam Allah menceritakan tentang karakter Ibrahim. Wa qala Nabi Ibrahim ngomong ini zahibun ila rabbi sayahdi. Ya teh waktu beres tas peristiwa diduruk Nabi Ibrahim, jadi wudhunya ya peristiwa supaya ini supaya ketir ucapan Nabi Ibrahim ketika beres diduruk ini dahibun ila rabbi sayahdi, kuring rek ilit rek balik nyampurkeun Allah dengan harapan Allah akan membimbing kembali. Sebab maut nomor, pai nomor, ulang kelanjutan kudu kumaha bingung. Nah, kesepian Ibrahim diantaranya melalui cerita kamari ke Mesir, balik ke Palestina. Di Palestina dengan doa Robi Habli Minas Solihin, itu kan requestnya Quran. Dia doa Ibrahim mesti nyuwunkeun abdi generasi anak nyata soleh. Pabasana bi gulamin halim dibere ku Allah teh gulam halim. Maka gulam halim teh anak anu seperti Ibrahim sorangan. Halim ingat kamari halim teh hatilah dengan sejejer dilakai. Gimana katanya? Jadi dia teh pondok Al-Quran sabala ayat padahal kan prosesnya berapa tahun? Tina Nabi Ibrahim ngadua sampai boga budak Ismail kan langsung para membala saya ketika dia mencapai usia dewasa saya ketika gulam halim budak bermaksud gulam halim Ismail ya. Ketika budak tersebut sudah mencapai saya hari saya mampu beraktivitas ya. Inna sa'yakum lasyata, pasti usaha marane kabeh itu berbeda-beda ya. Berarti sa'ya teh punya aktivitas, bisa usaha bisa kurang mah bisa ada penghasilan, bisa anu terus ngajak jadi orang bermasyarakat. Kalimat dia teh berarti salah mun aya ajakan nyebutkeun budak kene Ismail dibencina salah. Kan bagara mah ngadenge Ismail budak kene dibenci. Mungkin cek budak namanya mana? Kalimat teh saya itu palama balago saya ketika budak tersebut geus dewasa geus siga bapana. Mun bapana bisa maju, mana lagi bisa maju. Mun bukan dagang berarti saya karena bisa jajar. Qala Ibrahim ngomong kieu, ya bunaya ini arafil manam ani adbahuka pandur manatau. Anakin bapak putih mimpi seolah-olah bapak teh mencintanya cek pendapat mana itu. Maka Ibrahim Ismail namakan ya abatif amatu marusa tajini insyaallahu minas sabirin. Bapak coba bangkit sok buat digawe Ismail teh. Naon anu diparetahkeun ku Allah teh praktekkeun langsung. Oke, bakal ningali bukti bahwa abdi jelema saleh. Abdi jelema sabar. Sebelum dipraktekkeun moalnya bapak mun abdi sabar. Jadi ganti satajudi insyaallah minas sabirin. Bapak maunya mun abdi sabar, lalu saya dipraktekkeun. Dia dua kalimat lamun jelima sesuatu anu beraing-aingan. Ibrahim nyaritakeun bapak mimpi
coba cek pendapat mana urang bakal kumaha cek urang berarti Ibrahim itu minta pendapat apakah pipi saya ini tapi Ismail mengomentari tentang impian bapaknya tapi menyodorkan diri sorangan kan nyodorkan diri seolah-olah Ismail bapak can nyaho mun abdi sadar kan gitu praktekkeun kakara bakal nyaho mun abdi sadar berarti kan teu ngomentaran mimpi ya uluna mah mungkin cek logika urang mah cek Ismail bapak paling gimana riwan kan eta mengomentari riwan berarti ya maka ahli bahasa tahu Ibrahim itu bertanya tentang ke anaknya tentang ente hanya sekadar menguji lantaran di antara dua orang tersebut berdasarkan hadis Nabi ya, tidak ada sesuatu makhola rojulun wa mra'atin rojulun wa mra'atun hadisnya mah ila salihah syaiton diterjemahkan di secara ahli hadis secara materi atau secara lapangan praktek lapangan mau aya jelema berhubungan atau paduaan lalaki jeung awe kecuali katuruna setan itu kan nah ayat Quran tetapi harus setan Quran menyebutkan mau ayat seorang, mau ayat dua orang, mau ayat katilu orang, bahkan lebih atau kurang, pasti orang ketiga teh Allah nggak Quran. Oke, itu kalimat Quran. Lamun diterjemahkan, maka hati nanti lain sakadar jelema anu paduaan kumpul, tapi setiap orang yang punya hubungan. Orang punya hubungan, walaupun jarang jauh punya hubungan dengan seseorang, orang punya anak sahabat, pasti ada pihak ketiga setan. Artinya selalu ada godaan, mau mungkin bulus pasti saja ada fitnah. Maka udah aneh lamun jelema anu yang deket dengan suami istri pasti cekcok itu kan pengalaman pas ya. Adik belajar semua lah, asal ngarang pernah hubungan selalu ada. Nah, maka Ibrahim teh hayang tahu apakah di antara diri jeung Ismail itu ada setan tidak? Ya. Bertanya gitu teh. Sebab karena dia yakin ini pasti perintah Allah tapi bisa dibatalkan. Nabi mana lamun jangan wanita ayah berbentuk kalam terjadi omongan tak katakan ayah omongan ayah oge uang yude anu berbentuk disebut tadi rupiah cukup berapa rupiah dalam bahasa hadis ya kan jadi diperlihatkan di temong itu digambarkan skenario namanya berbeda sebuah cerita untuk kapolong atau kurang nggak berlaku ada perintah itu lah tentang wahyu jadi Ibrahim jelas apa bahwa dirinya perintah itu tapi takut antara diri dan Ismail terharap setan jadi dua-duanya paham lamun ayah setan pasti Ismail mau itu jawabnya lagi. Ketika Ismail nggak jawab maka yakin bahwa antara Ibrahim dan Ismail itu tidak terhalang itu setan. Saya pahamnya. Ya harap puji. Satu itu. Kedua, lamun tema Ismail budak keneh mulai mungkin ngomong gitu. Makanya ayah budak bisa newalan gitu. Berarti Ismail itu sudah jadi nabi. Ya, dia beda nanti. Apakah ia peristiwa setelah Ismail kawin atau sebelumnya? Ia bukan menjadi perdebatan. Ini jelas Ismail sudah jadi nabi, Gus dewasa. Lantaran disebut palama balago ma'usada. Gus beraktivitas.
Jadi mungkin namun Ismail dipencinta budak di sekolah di sini dengan menjadi perdebatan nama sebelum kawin atau sesudah kawin. Umurnya kedua tadi tentang hitam. Oke, diperdebatkan sebelum kawin Ismail atau sesudah kawin. Tapi kalau pendapat sesudah kawin, sesudah beres ngabangun Ka'bah baru ada perintah hitam. Nah, perintah dia ge eta. Sanggeus kawin Ismail tuh banyak pendapat geus kawin. Memang orangnya geus kawin Ismail teh. Ya, Ismail. Ya maka tidak boleh, kamu kawin baru cek cok majikanna cara pasar ini salah. Tak pendapat macam-macam lah. Bilang sama ngada-ngada. Ngan lolobanan Ismail anu jelas mah geus dewasa, geus jadi nabi, maka ketika diperintah terubah komen. Mangga karena itu seorang nabi. Berita sakit bedanya sama pertanyaannya. Lagi si murid berbudak ada yang dongi aja kan ya nanti budak dipencit berarti kata aduh dari media itu budak sedang dipencit ternyata dibaca halal. Doa anu pangpondokna menta budak soleh berarti ieu Robi Habib bila solihin. Nah, jadi yang saya budak. Pangpondok tapi cek ahli doa mah ahli doa. Sejarah nama memang Nabi Ibrahim menta budak. Tapi pesawat lebih paham sebelum boga budak. Naon eta? Sebelum boga budak teh kudu panggil lagi jodoh kan. Mun awal biasa lagi, terus lagi bawa nikah berarti minta jodoh soleh pun sama doa. Robi Habib binas soleh. Jadi cecok mereka. Namun yakin tentang ini Allah sudah punya skenario. Onot Robi Habib minas solihin. Sabenerna malah muncul ajengan di antarana aya ajengan, urang ajengan ya, ting cepat tuh. Ajengan Palestina mah baru akhirnya diajarin mana kudu maca ieu. Karena kali mana kudu rajin maca ieu, urang Palestina. Karena khawatir kesosial anaknya makin jodoh goreng gitu. Orang nggak boleh belajar kedua kan? Fatihah kita apa sih? Atas 17:24 dari 10 menit. Jadi mudah-mudahan puasa ulang ayat secara sahapal temani sanksi berbentuk jadi sanksi nanti langsung Allah apakah puasa ulang benar atau tidak jujur yang jujur nanti itu bisa dibuktikan secara pidana ya. Karena sholat karena sholat bisa bukti asal tak kapal itu masih polis dia itu salah bisa dari puasa
puasa mah Allah lah yang memberikan hukuman. Ya. Kan anu kekurangan urang teh nyaeta anu salahna urang puasa teh sok mung lapar. Itu salah cek ahli. Justru puasa teh perlu lapar. Ya namun terang dina sebelum Nabi Isa lah, jadi sebelum Nabi Isa kan Rasul anu diturunkan ku Allah ke zaman kedokteran, dunia kedokteran disebut. Nah, sebelum itu wilayah anu khususnya wilayah sekitar India sebetulnya zaman ini tinggi, tapi memang itu fakta ilmiah istilahnya hanya sejarah kedokteran. Dina sejarah kedokteran pengobatan zaman dulu aya istilah dengan metode jelema teh dilapar. Namun aya jelema bawa penyakit anu maka di karantina biarkan orang tersebut sina dehidrasi heula, sina dehidrasi heula. Sina lapar. Ketika geus lapar cek ahli-ahli banyakuan bentuk satu jenis penyakit. Kedua, apa obatnya? Dia metode bergula. Ya, maka ada cerita-cerita di daerah khusus daerah Jajah wilayah India, India terus belahan-belahan gunung Himalaya mah loba dukun-dukun anu cara pengobatan teh si jelema teh sina lapar. Antep sila kelaparan, sila haus, tapi kan otak-otak miring dan terang dari biasa terus kacamprang panas awakna bakal kajahoan naon obatnya. Maka ketika diberi obat langsung derak cepukan aja langsung mati. Terus kajahoan mun ayeuna mah nutrisi diperlukan apa? Obatna naon. Jadi lapar teh sesuatu yang secara menurutkan dongeng-dongeng kata mas sejarahnya. Tapi lamun ningali sunnah Nabi, baca sunnah Nabi, dia sebutkan Nabi itu seumur-umur lapar. Nawan Nabi pan prinsipna teh berhenti sebelum kenyang, lamun dahar. Berarti sama yang udah teh. Satu kul maneh kudu dahar qoblal juk. Dahar samane lapar, eureun dahar tong tuluykeun samane sebeut. Eta dahar teh kudu samane lapar. Bisa teu cing mun saparogian medis kudu. Dia kudu eureun samane sebeut. Berarti urang lain can kieu puasa eureun. Nah, puasa teh mendidik itu sebenarnya mah di antarana pemberian makan. Mudah-mudahan ya, simulan berkah bagaimana begini.